The session will be a bit of a hybrid with the English and Thai. Ajahn Somluk prefer to speak Thai, so I'll do a bit of a summary translation for you. Okay? Our session is called A Destination from the Artist. It's a perspective from the arts, how artists provide another lens through the destination that can be explored. And we will hear from them how they have made their place, their inhabitants, whether it's human or animals, become a focus of their work. And how slowing things down let them see the world in different perspectives. And also how the environment changed their art making process. And how, very important, how we are here as a creative entrepreneurs and entrepreneur in tourism can be connected to the artist's life and art making process in the community. So the first question I'd like to ask Kun Rachel, your work captured the relationship between wildlife and animals and environment. What have you learned about Malaysia in observing this through an art's lens that perhaps might be overlooked, and also how things slowing down let you see things in different perspectives? Thank you for that wonderful intro. Wow. And that was a lot of questions. Where do you even start? Okay, what have I learned about Malaysia? It's a fantastic biodiversity. Fauna and flora there is phenomenal. By all means, go visit. But I won't use this as a sales pitch. It's more, I think the best way to say how I see things differently, of course, artists do see things differently the most, and I understand that's like the generic answer. But for me, I would say, on broad strokes, it would be if, for example, macaques, they are mostly seen as a pest, right? They raid your bins, they enter the kitchen window, they're a pest. But I love them. Oh, I love to see them. They're very cheeky, they're very energetic, they have a great sense of family, and they're very protective of their young ones. It's wonderful to watch them. But it's not just a sense of, it's more about I understand that macaques can be seen as a pest, but then it's the same in the UK. Here, people say, oh, the red foxes, they're beautiful, they've got the bushy tail, they're red, they're very cute. But if you go to London, they're a pest. So I would say that it's maybe overlooking the normal, and that something that's ordinary to you is extraordinary to someone else, especially as a visitor. So I think that would be the thing I would say I would see differently. Yeah. Great, thank you. Yeah, and now let's talk to อาจารย์สมรักนะคะอยากจะถามอาจารย์ค่ะว่าที่ดอยดินแดงอะค่ะอาจารย์ทำงานเครื่องปั้นดินเผาเนาะแล้วก็การที่อาจารย์ฝังรากลึกอยู่ในชุมชนกับธรรมชาตินะคะใช้วัสดุท้องถิ่นแล้วก็ใช้งานในการทำงานประเพณีด้วยเนี่ยเอามาทำในการทำงานสร้างสรรค์ของตัวเองเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจสิ่งแวดล้อมหรือกระบวนการสร้างสรรค์งานของเราอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวอ้อมขออนุญาตแปลเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะ Okay. So I'd like to ask Ajahn Somluk here that at Doi Dindang, at his pottery place, he's deeply rooted in the community and nature. So I asked him, how does the act of working with the local materials, the traditions, and being in the nature have informed his understanding of his environment and also his art making process? ครับสวัสดีครับทุกท่านครับผมเป็นคนท้องถิ่นนะครับแล้วก็ผมเข้าใจสิ่งแวดล้อมที่อยู่ที่เชียงรายนะครับอยู่ทางภาคเหนือนะครับผมเป็นคนท้องถิ่นแล้วก็สิ่งที่ผมทำตั้งแต่เด็กนะครับผมเรียนเครื่องปั้นดินเผาแล้วก็เรียนศิลปะแล้วก็ไปทำงานเกี่ยวกับชุมชนแต่ว่าสิ่งที่ผมเข้าใจก็คือผมอยากจะกลับบ้านนะครับMany of you know that he's actually from here, he's local, and he understands the nature and environment of the place from Chiang Rai and also understand the northern part of Thailand. And he has studied art and pottery since young, since his childhood, and he also worked a lot with the community. And one of the reasons he likes to do this is because he wants to return home. ข้อแรกที่ผมคิดนะครับอยากจะทำงานส่วนตัวอยากจะทำงานสนองตัวเองนะครับแต่ในขณะเดียวกันผมคิดว่า
ถ้าสนองตัวเองการทำงานเครื่องปั้นดินเผานี่มันเอื้อต่อผู้อื่นด้วยนะครับเอื้อต่อการฝึกฝนคนนะครับเอื้อต่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เอื้อต่อการอยู่ร่วมกับชุมชนให้ยั่งยืนนะครับผมก็เลยคิดว่าสิ่งที่ผมจะทำก็คือฝึกผู้คนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับแล้วก็ผมรู้ว่าทางภาคเหนือมีผู้คนและก็กิฟต์ที่ละเอียดอ่อนของคนทางภาคเหนืออยู่แล้วแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการสร้างงานที่เป็นจริงเป็นจังแล้วก็อยู่สร้างวัตถุดิบของเราเองด้วยนะครับผมว่าความยั่งยืนจะเกิดขึ้นถ้าเราสร้างวัตถุดิบของเราเองด้วยไม่ใช่เฉพาะจะทำงานให้ดีนะครับการทำงานที่ดีก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเหมือนกันครับการทำงานที่ดีก็เกิดการฝึกฝนที่ดีการฝึกฝนที่ดีก็จะเกิดวิชาชีพที่ดีมันจะเป็นวัฏจักรว่าถ้าเราทำดีนะครับการฝึกฝนที่ดีความรู้ที่ดีผมว่ามันจะเอื้อต่อวิชาชีพของผู้คนรอบข้างนะครับผมเลยคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็อยู่ด้วยกันจริงๆครับข้อที่3ก็คือการสร้างวัตถุดิบของผมเนี่ยนะครับผมรู้ว่าเครื่องปั้นดินเผาจะต้องใช้วัตถุดิบท้องถิ่นการใช้วัตถุดิบท้องถิ่นมันจะเกิดอัตลักษณ์ครับเกิดความรักความผูกพันท้องถิ่นยิ่งเราใช้วัตถุดิบท้องถิ่นเราจะรักนะครับรักท้องถิ่นที่เราอยู่เราจะเห็นความงามเราจะเห็นความยั่งยืนที่เกิดจากเราพึ่งพาอาศัยตัวเองด้วยนะครับการพึ่งพาอาศัยตัวเองคือต้องบูรณาการให้จบนะครับตั้งแต่การทำงานให้ดีการฝึกฝนที่ดีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่ดีถ้าเราทำดีนะครับผมคิดว่าคนที่จะมาเสพมาซื้องานหรือมาใช้บริการหรือมาอุดหนุนเรานี่เขาเข้าใจครับคนเหล่านี้เขาเข้าใจว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีงามและยั่งยืนครับค่ะ so at first when he returned home he said the first idea is to find the work for himself find the purpose to himself but then he also said like maybe just for himself is not enough he has to do something to give back to the community as well so he would like to connect his practice with the community with the learning and also with the building work opportunity yeah so he said if he like to do some of his studio work he also would like to build a center so that people can come and learn because the knowledge actually make people grow and it build a stronger community both in educational purpose and also economic purpose and here he said in the north we have quite a great gift because we have a lot of materials, a lot of traditional knowledge, and how to turn that into a work opportunity for the people. So he said the most important thing is to look into what material locally, that we have locally. And then for him, of course, his pottery. So he said, okay, the soil is his ground. Yeah. So for him, building a good opportunity for work is that you have to keep learning. You have to educate from people from like when they are young, but also for those who want to learn. And when you practice well, you learn more, and then you create that job opportunity, and then you can create a kind of local economy. And with that, he also think that using the local material also will make people proud of who they are. Make them also understand the nature, understand the material. They will see the beauty of things, and with that, they find the relationship between them and nature and their environment and their community. And with that, they can communicate that through their work to the customer or those who come and experience the practice that they do. So with that, he said whatever he do is about the local culture, the local material, and then give people the experience and understanding. And it will give the best experience. ผ
ผมการสร้าง material หรือวัตถุดิบที่ดีนะครับที่ยั่งยืนตอนนี้ผมเครื่องปั้นดินเผาจะอาศัยเขาเรียกว่าส่วนประกอบดินนะครับแล้วก็เคลือบดินเราหาจากท้องถิ่นแล้วก็เคลือบผมปลูกป่าตั้งแต่30 ปีที่แล้วนะครับผมปลูกป่า30 ไร่แล้วก็คิดไม้ที่เกิดขึ้นนะมันเป็นป่าแล้วก็ป่ามันเป็นหมายถึงเคลือบครับเพราะว่าคิดเท่าจากป่าจากฟางข้าวจากต้นไม้จากกิ่งไม้จากไม้ไผ่เป็นสิ่งที่สวยงามมากครับมหัศจรรย์ครับแล้วก็จะให้สีสันเป็นเซลาดอนนะครับแล้วก็การพึ่งพาอาศัยตัวเองตอนนี้ผมทำได้ดีทีเดียวหมายถึงว่าเราพึ่งพาอาศัยตัวเองได้นะครับผมคิดอย่างนั้นตั้งแต่แรกนะครับผมว่าถ้าเราคิดอย่างนี้ความยั่งยืนจะเกิดแล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ป่าผมเกิดขึ้น30 ปีที่แล้ว30 ไร่นะครับตอนนี้มันมีการอาบป่าเกิดขึ้นครับการอาบป่าผมว่าทันสมัยมากนะครับการสิ่งหนึ่งสิ่งใน5 สิ่งที่มนุษย์ควรทำคือการได้ชื่นชมธรรมชาติตอนนี้ผมเริ่มมีคนไปชื่นชมธรรมชาติครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็บอกว่าไปอาบป่าแต่ในขณะเดียวกันแล้วก็บอกว่าเราไปเลี้ยงยุงด้วยก็แล้วกันอย่างนั้นนะครับ He would like to add that it's very important to invest in a good material or develop what you have in the local environment. For him, in pottery, soil is very important and glaze is very important. Soil he can find that full of mineral, has special color. And for the glaze he made himself. He want to be self-sustained, not using the chemicals so much, right? So he's actually, what he did is 30 years ago, he planted 30 rice of trees. 30 rice about 12 acres, I think, around there. So he planted all these trees, and those trees is the most valuable glaze for him because those edges, whether it's from the tree, the bark, the twigs, or from like a bamboo, it has given all this beautiful natural color. And some of you probably have known some of bit of greenish color, which we call celadon, which is special for Asia. And that for him is something very special. And for him, being sustained make him proud, and it's also make it sustainable. And because of the trees that he planted 30 years ago, now it has grown big. Now it has become also a wellness trend that people now doing forest bathing, right? So people started to come and do more forest bathing. So he got to invite people to experience the nature as it is. You don't need much for the tourism. You know, you need to bring people back to the nature. And with that, their appreciation, they'll feel more. And he said, forest bathing is not only benefit the human, but maybe also mosquito there. We have only, let's say, about 12 minutes. So I think I would like to go to each question, for every one of you, each question. For Rachel, the artists often reveal the soul of a destination. How can the tourism industry better collaborate with artists to convey the sense of place to travelers? Okay, that's a really good question. I think artists and the tourism industry can work completely hand in hand. In each country, you have your own gem of arts, and I think, to be honest, I don't think the tourism industry milks it enough. I think there's a lot more that can be done, and I'm definitely an advocate for that. From my personal experience, I would say when I've got my work in ITB or WTM, when the art's huge, it's like 20 foot by 20 foot painting of a tiger, it really draws a crowd, and people are like, where do you see this? Where is this at? And that personal experience, I still hold a lot of value in word of mouth. So the idea that people come to you and approach you saying, what's that? And it's normally a proboscis monkey, but people are like, what's this? What's that? And I think that really gives them an entry point into adventure travel, ecotourism, and also wellness travel. But it really gives you that entry point to kind of
let them touch the surface on what the potential is here. And that can work for any country, not just Malaysia. I work with other countries, so it really can develop as much as you want to, really. Yeah. Thank you. อาจารย์สมรักค่ะสำหรับอาจารย์นะคะอาจารย์ทำงานกับชุมชนกับองค์กรเนาะกับโรงเรียนด้วยแล้วก็อาจจะมีภาคการท่องเที่ยวด้วยอะค่ะแล้วอาจารย์สร้างดอยดินแดงขึ้นมาเนี่ยเป็นจุดหมายปลายทางหนึ่งซึ่งถ้าคนอยากจะมาดูเซรามิกต้องมาดูที่อาจารย์ที่เชียงรายเนาะอ้อมอยากจะถามอาจารย์ว่าอะไรคือบทเรียนที่ผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวสามารถเรียนรู้จากสิ่งที่อาจารย์สร้างเนาะที่สามารถต้อนรับเขาได้อย่างอบอุ่นแล้วก็แต่ขณะเดียวกันน่ะยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์หรือความเป็นตัวของเราเองอยู่นะคะ Okay. So the question to Ajahn Somluk is he has now created this place called Doi Dindang, the Pottery Center. And the question is, what lessons can tourism professionals or entrepreneurs could learn from how Ajahn Somluk has built a space that welcomes visitors, yet stay true to his artistic vision? ก่อนอื่นก็เรียนเชิญท่านไปเลี้ยงยุงกับผมด้วยกันละกันนะครับไปอาบป่ากับผมนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อยากจะให้ทุกท่านถ้าได้เข้าไปที่ผมทำงานนะครับดูความตั้งใจของเรานะครับดู product ของเราแล้วก็ดูสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่นะครับเราอยู่อย่างกลมกลืนแล้วก็อยู่อย่างเรียบง่ายนะฮะที่จริงความเรียบง่ายมันเป็นความยั่งยืนด้วยนะครับอยากจะให้ทุกท่านได้สัมผัสสิ่งเหล่านี้นะครับหรือว่าจะไปอยู่ใต้ต้นไม้ที่เตาดอยดินแดงผมก็ได้นะครับสิ่งเหล่านี้ถ้ามันเกิดขึ้นหลายๆที่ทุกที่นะครับผมว่าความยั่งยืนจะเกิดแล้วก็อีกอย่างผมก็อยากจะขอฝากทุกท่านนะครับเพราะว่าทุกท่านมาเรื่องทัวริสต์แล้วก็เป็นสิ่งที่มีค่ามากเพราะว่าท่านเลือกเชียงรายเป็นที่สัมมนาขอบคุณนะครับที่ท่านได้มาจัดที่นี่นะครับองค์กรที่รับผิดชอบขอบคุณมากครับแล้วก็อีกอย่างก็คืออะไรที่ดีที่ยั่งยืนที่สวยงามท่านขอกรุณาประกาศแล้วก็เชียร์พวกเราด้วยนะครับเชียงรายนะครับไอ้ความยั่งยืนนะครับแล้วก็ภูเขาแต่ว่ามันมีคนพูดนะครับว่าทางภาคเหนือหรือว่าเชียงรายของเราเนี่ยฤดูนี้เราติดแอร์ทั้งบ้านทั้งเมืองเลยนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ผมว่าดีที่สุดเลยนะครับมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะมันอากาศดีเหลือเกินแต่ว่าไอ้ความย่ำแย่ของเราก็มีเหมือนกันต้องแก้ไขนะครับอันนั้นต้องร่วมมือกันแก้ไขเพราะว่าทุกคนต้องร่วมมือกันนะครับอย่างท่านที่รู้ว่าทุกท่านรู้ว่าสิ่งแวดล้อมสำคัญเหลือเกินครับแล้วก็ถ้าท่านจะสรุปนะครับข้อที่ไม่ค่อยจะดีหรือว่าข้อที่ควรปรับปรุงให้คนเชียงรายได้รับรู้นะครับผมว่าความยั่งยืนจะเกิดครับขอบคุณนะครับ So he again invite you to go with him for the forest bathing in his farm. His mosquito is quite hungry. And he said one thing that we all could learn is we need to look at the intention of what you'd like to see, what you like to do here. And he invites everyone. It doesn't have to be at his place at Doi Dindang. It can be anywhere that you're familiar with. It can be your home country, anywhere. But you look at what is surrounded you, what is the environment there, how you can live in harmony with the nature, with the culture. He could just invite into like, just sky gazing, being under the trees, hear the breeze, and then just let it be. Sometimes we just need that, okay? And that he tried to create his space that way so that people feel more one, feel united with the nature. And like this, it can happen everywhere, just like you are here today in Chiang Rai. So he would like to thank each and every one of you who are here present in this room and all the organizers, sponsors who have made this possible for him to sharing his story. And he said, whatever we do and see here, we have seen all the good things. Even the weather, the temperature incorporate, so that you get to feel the coldness of the northern Thai environment here. And
but saying that, we also have some points that should be addressed that need to be fixed. For example, we have some environmental issues, that kind of thing, or service that we provide, it may not, up to your liking. All these little feedback, he think that to help making Chiang Rai or any places that you want to build a more sustainable business, tourist business, he thinks that all this feedback is very valuable, and he would like to invite you to, first, of course, enjoy what you have here in the good things, but at the same time, help giving feedback so that we will make it better for our better destination. Yeah. And so that will be, like I said, more sustainable, right? I think we have here about 4 minutes that we can get the question from the floor, if anyone has. Anyone has any question, you can scan the QR code, and then we will pick one that you like. Or if you don't have, I have a little question. Maybe you, among everyone participants here, maybe you have your little space, your little business that you want people or tourists to go to. Maybe you'd like to share that. It doesn't have to be question. Anyone would like to share? Yes, there's one gentleman over there. May I have a microphone, please? Over there, the gentleman over there. Raise your hand, please, or stand up. Yes, please. Microphone is coming.ได้ไหมคะ Maybe come forward to the stage, it's okay. If you don't mind, come to the stage, please. มาไหมคะ มาได้ละ Okay. You got it, right? Can you hear me? ค่ะ Can you hear me? Yes, please. Okay. My name is Jeffrey Yee. I'm an old friend of Somluk anyway, more than 20 years. I am very much involved with art tourism. I have been pushing art tourism for many, many years, in fact, decade. When I first moved to Chiang Rai 20 years ago, I did a book. I featured 10 artists, including Somluk, in my book called The Best of Chiang Rai. And I'm still doing it now, although I'm kind of retired already. But art tourism is something, a huge passion for me. And I think Chiang Rai has a huge potential for art tourism, but it is how we position Chiang Rai as the art destination. I'm not saying that Chiang Rai can someday achieve something like Santa Fe in America, but we can do it in our own style, because we don't have a lot of private galleries here, not like Santa Fe that have hundreds of galleries. Thank you. เขาบอกว่าอาจารย์เป็นเพื่อนนานแล้วเนาะก็มีฟีดแบ็กว่าจะทำไงให้เมืองเชียงรายกลายเป็นเมืองสร้างสรรค์เมืองท่องเที่ยวให้ได้มากกว่านี้อาจารย์มีอะไรอยากเสริมไหมคะก็ขอบคุณคุณจาฟรีนะครับเพื่อนรักครับแล้วก็ที่จริงเชียงรายเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยนะครับแล้วก็ศิลปินมีตั้ง300 คนครับศิลปินอยู่ที่นี่เยอะมากเลยครับมีทุกสไตล์แล้วก็มีทุกอายุขัยเลยครับก็ถ้าท่านมาท่องเที่ยวก็สิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือการท่องเที่ยวศิลปะนี่นะครับที่จริงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับเชียงรายน่าสนใจมากครับขอบคุณครับ So if you thank you very much for a little sharing of a good friend of Jan Somluk. Yeah, Chiang Rai has more than nature, more than traditional culture. It has more than 300 contemporary artists from all walk of life, all ages, all disciplines. So if you come here, art destination could be one of the things to consider. Okay? And we have one last question here from the audience. Do you have opinion about artwork that can support tourism industry, the artist, or the environment? Yeah, do you have any? Yeah.
Yeah, it's a really good question. I think it can, you're saying, support the environment and the tourism industry. What I do is I kind of dance between both the tourism industry and conservation, right? Raising awareness of endangered species or critically endangered species that are native to whatever country or state. So you're promoting that country and that state via art, which translates language because you don't have the language barrier. Because with wildlife, for example, a lot of people will be happy to see a picture of a tiger or a proboscis monkey or a cheetah or something like that. People will approach you and stuff like that. It's very welcoming. It's eye-catching, and I think it's a great way to softly push whatever it is you're trying to promote without the hard sell. And with the environment, you can also link it to charities. You can link it to supporting like rangers in the field. So there's 1,000 ways where you can really expand upon this. What you've just asked there is basically my job. So thank you. Thank you very much. That's very good, capturing of all. I think we are actually at the end of our session. If you have further feedback or question, please feel free to contact us, our panelists and myself. And thank you very much. And I wish you a very, very good day, rest of the day for the conference. And now it's the lunchtime. Yeah. Thank you very much. ขอบคุณค่ะ